Fàilte gu prògram 48. Welcome to programme 48. Agus gu Earra-Ghàidheal, and to Argyll. In this programme, we're going to be focusing on how to make requests, and I'm going to be joining a Gaelic class with a difference on the Crinan Canal, and their teacher, Cathy MacLeod. Last year, Wave Yacht Charters hit upon the bright idea of taking a Gaelic tutor aboard their 50-foot ketch, Sealgair, or Hunter, which sails from here at Bellanoch on week-long cruises around the west coast of Scotland. We've already had some of the phrases we're going to use in this programme before. For example, an tèid thu, will you go? An tèid thu, if you want to ask someone to go somewhere. Look out now for an tèid thu. Tapadh leat, a dhreuchd. Sin do bheatha, tìoraidh an-dràsta. Cheerio. Fhuair mi sin bhon dotair, an tèid thu ga iarraidh? Thèid. An tèid mi dhan bhùth cuideachd? A bheil bainne gu leòr againn? Chan eil, feumaidh tu bainne is aran fhaighinn. Is faigh pizza no rudeigin dhut fhèin, cha bhi mise ag iarraidh càil a-nochd. Gheibh mi botal Lucozade dhut. Tapadh leat. Dè tha ceàrr? Càit a bheil Iain? Càit a bheil am fàinne agad? Chan eil Iain a' tighinn. Tha e seachad. Chan eil e gu diofar. Dè tha thu a' dèanamh a-nochd? Tha dùil agam fhìn a dhol dhan taigh-dhealbh. An tèid thu còmhla rium? Thèid gu dearbh. Dè tha sinn a' dol a dh'fhaicinn? Four Weddings and a Funeral. An tèid thu còmhla rium? Will you go with me? An tèid thu còmhla rium? An tèid thu ga iarraidh? Will you go and get it? An tèid thu ga iarraidh? Thèid. Yes, I'll go. Thèid. Thalla siud, thalla is bruidhinn ris. An tèid thu gu pàrtaidh còmhla rium a-nochd? Cha tèid. Tha mi a' dol a chluich ball-coise. Dè thuirt e? Cha do bhruidhinn mi ris. Cha toil leam idir e. Gaelic is in such demand in this beautiful part of the world that Cathy MacLeod runs not one but two adult classes locally. Tha dà chlas Gàidhlig aig Catrìona, fear anns an Tairbeart agus fear ann an Àird Riseig. And I think this voyage is going to provide her students with some really good opportunities to put their language into practice. An tèid thu cuideachd leis na ròpaichean? Ò, thèid. Dè do bheachd air an seo ma-thà, a Chatrìona? Tha e math dha-rìribh. An robh thu a' seòladh mur-tà? Cha robh. Dè do bheachd ma-thà air a bhith a' cumail clas Gàidhlig air bòrd bàta? Tha e a' còrdadh ri daoine agus is toil leamsa e cuideachd. Dè seòrsa cùrsa a bhios tu a' cleachdadh anns na clasaichean? Bidh mi a' cleachdadh Speaking Our Language, is toil le na h-oileanaich e, agus tha e glè chuideachail dhòmhsa. It's very helpful for me. Glè mhath, tha mi toilichte sin a chluinntinn. I'm glad to hear that. In that last scene, the boy said, "Cha tèid." No, I won't go. Cha tèid. Èistibh a-rithist. Thalla siud, thalla is bruidhinn ris. An tèid thu gu pàrtaidh còmhla rium a-nochd? Cha tèid. Tha mi a' dol a chluich ball-coise. Dè thuirt e? Cha do bhruidhinn mi ris. Cha toil leam idir e. Fhuair mi sin bhon dotair, an tèid thu ga iarraidh? Thèid. An tèid mi dhan bhùth cuideachd? Dè tha ceàrr? Càit a bheil Iain? Càit a bheil am fàinne agad? Chan eil Iain a' tighinn. Tha e seachad. Chan eil e gu diofar. Dè tha thu a' dèanamh a-nochd? Tha dùil agam fhìn a dhol dhan taigh-dhealbh. An tèid thu còmhla rium? Thèid gu dearbh. Dè tha sinn a' dol a dh'fhaicinn? Four Weddings and a Funeral. Tha seo glè spaideil. The boat sleeps up to six guests, and very importantly, it has a well-stocked galley. That means that she really can turn into a floating Gaelic class at any time and give students the opportunity to sail to the islands. A bhith ag ionnsachadh Gàidhlig fhad 's a tha iad a' seòladh do na h-eileanan. Tha na geataichean a' fosgladh a-nis. The gates are opening now. The canal, which consists of 15 locks, was built at the end of the 18th century, and it allows boats to negotiate the 9 miles between Ardrishaig and Crinan. To ask someone to get you something, you would say, "Am faigh thu?" Will you get? Am faigh thu? Look out for the question, "Am faigh thu?" And also the reply, "Gheibh." Yes, I will. Gheibh. A bheil thu a' dol a dh'fhaicinn càil ann am Mayfest am-bliadhna? Chan eil fhios agam. Chan fhaca mi am prògram fhathast. A bheil thu fhèin a' dol gu càil? Tha dùil agam fhìn is aig Kate a dhol a dh'fhaicinn Capercaillie. Ò, a bheil Capercaillie a' cluich? Cuin? Chan eil mi cinnteach, cha do cheannaich sinn na tiogaidean fhathast. 'S toil leam Capercaillie. Am faigh thu dà thiogaid dhòmhsa? Gheibh. Am faigh thu dà thiogaid dhòmhsa? Will you get two tickets for me? Am faigh thu dà thiogaid dhòmhsa? Gheibh. Yes, I will. Gheibh. Am faigh thu spàin dhomh, a ghràidh? Chan fhaigh, las mi fhèin i. The question, "Am faigh thu?" Will you get? And the answer yes is gheibh. Gheibh. The answer no is chan fhaigh. Chan fhaigh. Am faigh thu spàin dhomh, a ghràidh? Chan fhaigh, las mi fhèin i. Tha dùil agam fhìn is aig Kate a dhol a dh'fhaicinn Capercaillie. Ò, a bheil Capercaillie a' cluich? Cuin? Chan eil mi cinnteach, cha do cheannaich sinn na tiogaidean fhathast. 'S toil leam Capercaillie. Am faigh thu dà thiogaid dhòmhsa? Gheibh. So, Neil, how long have you been learning Gaelic? Oh, about a year and a half. With? With Speaking Our Language. Well, we've got to have a plug, haven't we? Where does your interest come from? Well, I like singing Gaelic and I conduct the local Gaelic choir, and it obviously helps to have some Gaelic knowledge yourself. Are they good? Oh, yes, top class. Do you want to give them a plug? Tarbert Gaelic Choir, yes. Sheila, what about you? Where does your interest stem from? Well, mostly, I think, from the local Gaelic playgroup, Cròileagan Dàl Riada. My son goes there, and I've been involved with that now for over 2 years. And how long have you been learning? I've been learning for a year and a half with Speaking Our Language as well. Good. To ask someone to do something, you would say, "An dèan thu?" Will you do, followed by whatever it is. An dèan thu? Look out for an dèan thu and also the answer, nì. Yes, I will. Nì. Feumaidh sinn na h-uinneagan a ghlanadh. Ach chan eil iad dona. Tha iad cho salach. An dèan thusa an fheadhainn shuas an staidhre? Nì. An-dràsta. Iain. Seadh? An dèan thu seo dhomh? Cha dèan. Och, siuthad, tha e fada ro dhoirbh dhòmhsa. Cha dèan, tha mi trang. Iain, a bheil fios aig Dadaidh gu bheil thu a' cleachdadh a' choimpiutair aige? An dèan thu seo dhomh? Nì, ma-thà. An dèan thu seo dhomh? Will you do this for me? An dèan thu seo dhomh? Cha dèan. No, I won't. Cha dèan. Nì. Yes, I will. Nì. Bhiodh sin snog, is toil leam an dath sin. Dè do bheachd? Tha. Tha mi a' dol leat. Tha e snog. Bruidhnidh mi ri Seonaidh mu dheidhinn. Cuiridh esan suas e. Seonaidh? Carson? Nì mi fhìn e. An dèan? Nì gu dearbh. Bidh e furasta gu leòr. 'S e mi fhìn an fhaighinn e an turas mu dheireadh. An dèan thu seo dhomh? Ò, nì. Nì, yes, agus cha dèan, no. And in that last scene, the woman said, "Bhiodh sin snog." That would be nice. Bhiodh sin snog. Èistibh a-rithist. Bhiodh sin snog. Is toil leam an dath sin. Dè do bheachd? Tha. Tha mi a' dol leat. Tha e snog. Bruidhnidh mi ri Seonaidh mu dheidhinn. Cuiridh esan suas e. Seonaidh? Carson? Nì mi fhìn e. An dèan? Nì gu dearbh. Bidh e furasta gu leòr. 'S e mi fhìn an fhaighinn e an turas mu dheireadh. Feumaidh sinn na h-uinneagan a ghlanadh. Ach chan eil iad dona. Tha iad cho salach. An dèan thusa an fheadhainn shuas an staidhre? Nì. An-dràsta. Iain. Seadh? An dèan thu seo dhomh? Cha dèan. Och, siuthad, tha e fada ro dhoirbh dhòmhsa. Cha dèan, tha mi trang. Iain, a bheil fios aig Dadaidh gu bheil thu a' cleachdadh a' choimpiutair aige? An dèan thu seo dhomh? Nì ma-thà. An toir thu am fender sin dhomh? Seo. To ask someone to give you something, you would say, "An toir thu dhomh?" Will you give me? An toir thu dhomh? If you're being more formal, you would say, "An toir sibh dhomh?" An toir sibh dhomh? Gabh mo leisgeul, an toir sibh dhomh airgead pronn airson seo? Gabh mo leisgeul, an toir sibh dhomh airgead pronn airson not? Tha 10 sgillinn agam. Seo. Ò, ceud mìle taing. Dè ur beatha. Like to help the homeless, please? Buy a new copy of The Big Issue. Sell a new copy of The Big Issue. An toir thu dhomh dhà, mas e do thoil e? Fear dhòmhsa agus fear do mo charaid. Mòran taing. 'S e do bheatha. Like to help the homeless, please? Buy a new copy of The Big Issue. Hey, a Mhàiri, an toir thu lift dhuinn? Bheir, tapadh leat. A Mhàiri, gabh mo leisgeul. An toir thu lift do Mhairead is Anna? Cha toir, tha mi duilich, tha Mòrag is Catrìona a' tighinn còmhla rium. An toir thu sin dhomh? Cha toir. Bheir mi dhut seo, ma bheir thu dhomh sin. Cha toir. Bheir mi dhut sin agus seo, ma bheir thu dhomh sin. Cha toir. Bheir mi dhut sin agus sin agus sin, bheir thu dhomh sin. Bheir, bheir mi dhut e airson na trì rudan sin. Seo preusant. Tapadh leat. An toir thu sin dhomh? Will you give me that? An toir thu sin dhomh? Cha toir. No, I won't. Cha toir. Bheir. Yes, I will. Bheir. Bheir mi dhut seo ma bheir thu dhomh sin. I'll give you this if you give me that. Bheir mi dhut seo ma bheir thu dhomh sin. Èistibh a-rithist. An toir thu sin dhomh? Cha toir. Bheir mi dhut seo ma bheir thu dhomh sin. Cha toir. Bheir mi dhut sin agus seo ma bheir thu dhomh sin. Cha toir. Bheir mi dhut sin agus sin agus sin ma bheir thu dhomh sin. Bheir. Bheir mi dhut e airson na trì rudan sin. Gabh mo leisgeul, an toir sibh dhomh airgead pronn airson seo? Gabh mo leisgeul, an toir sibh dhomh airgead pronn airson not? Tha 10 sgillinn agam. Seo. Ò, ceud mìle taing. 'S e ur beatha. Haidh, a Mhàiri, an toir thu lift dhuinn? Bheir, tapadh leat. A Mhàiri, gabh mo leisgeul. An toir thu lift do Mhairead is Anna? Cha toir, tha mi duilich, tha Mòrag agus Catrìona a' tighinn còmhla rium. Agus a-nis, Càirdeas, an dràma againn. And last time we saw Seumas being stopped for speeding. Now he looks set to lose his job at the garage. Meanwhile, Iseabail has found a more suitable play for the group to perform. Well, tha Iseabail a' smaoineachadh gu bheil e freagarrach co-dhiù. Aha. Ò, èist, cha bhi. Bidh e far an rathaid airson dà bhliadhna co-dhiù. Uill, chan urrainn dha an obair aige a chumail a-nis. Tha fhios agam. Seadh. Tha sibh glè cheart. Feumaidh mi innse dha. Ok. Hi, Michelle, an tèid thu a dh'iarraidh Seumas, mas e do thoil e? Tapadh leat, a Mhichelle. Faigh dà chupa cofaidh, a ghràidh. Siuthad a-nis, a Sheumais, suidh sìos. Tha fhios agad dè tha mi a' dol a ràdh. Ah, tha mi duilich. Bha mi a' dràibheadh fada ro luath. Uill, a Sheumais, tha eagal orm, chan fhaod thu a bhith ag obair anns a' gharaids a-nis. Cha mhoireach e. Gheibh thu obair eile. Chan eil e cho furasta an-dràsta. Uill, tha mi duilich. Sin am poileasaidh a th' againn. Tapadh leat, a ghràidh. Siuthad, a Sheumais. Cha ghabh mise cofaidh, tapadh leat, a Mhichelle. Hi, Anna. Dè do chor a-nochd? Cor math, thu fhèin? Chan eil càil as ùr. Dè tha Iseabail ag iarraidh co-dhiù? Rudeigin mu dheidhinn an dràma, tha mi a' smaoineachadh. Am bi Kate ann a-nochd? Chan eil fhios agam. Tha i cho ìseal mu dheidhinn Tormod. Anna, Iain, ciamar a tha sibh a-nochd? Trobhad a-steach. Hi, Iseabail. Tha i fliuch an-diugh, nach eil? Siuthad, Iain, thoir dhìot do sheacaid. A Helen, trobhad, a ghràidh. An tèid thu sìos dhan bhùth a dh'iarraidh pinnt bainne do Mhamaidh? Och, Mam. Siuthad, a ghràidh, faodaidh tu suiteas fhaighinn dhut fhèin agus comic. Suidhibh sìos. Nis, tha mi airson bruidhinn ribh mu dheidhinn an dràma Ghàidhlig. An gabh thu glainne sherry, Anna? Tapadh leat, Iseabail. Agus seo, Iain. Fhuair mi freagairt dhut fhèin agus do Sheumas. Ò, tapadh leat, Iseabail. Cha bu chòir dhut. Ò, uill, saoil càit a bheil Seumas co-dhiù? Aran milis, Anna. Nise, chan urrainn dhuinn an dealbh-chluich aig Tormod a dhèanamh, Màiri Banrigh na h-Alba. Tha e ro dhuilich, nach eil? Ò, tha e duilich ceart gu leòr. Chan eil daoine gu leòr againn. Uill, chan eil fireannaich gu leòr againn co-dhiù. Uill, tha dealbh-chluich agamsa as urrainn dhuinn a dhèanamh. Sgrìobh mi fhìn e airson an Ibrox Highlanders Ladies Drama Group B. Sgrìobh mi ann am Beurla e, ach 's urrainn dhuinne Gàidhlig a chur air. Murder at the Mòd, A Tale of Mystery and Suspense by Iseabail MacRae. Tha mi a' smaoineachadh gum bi e glè mhath. Chan eil mòran fhireannaich idir ann. Am faigh thu tagsaidh dhomh? Faigh fhèin e. Tapadh leibh. Tìoraidh. Tapadh leibh airson tighinn. Tapadh leat airson an sherry. Tha mi a' smaoineachadh gum bi an dealbh-chluich math ann an Gàidhlig murt aig a' Mhòd. Tìoraidh ma-thà. Tìoraidh. Ò, murt. Iseabail bhochd. Cha bu chòir dhuinn. Murt aig a' Mhòd. Tha sinn a' dol gu peant, a bheil thu airson tighinn? Tha gu dearbh. Uill, sin e airson a' phrògraim seo. That's it for this week. Tha mi an dòchas gun do chòrd e ribh a bhith còmhla rinn. I hope you enjoyed being with us. Join me next time when I'm maybe going to be playing some shinty. See you then. Mar sin leibh an-dràsta. Okay. In this programme, we introduced you to an tèid thu, an tèid thu, thèid, thèid, cha tèid, cha tèid, am faigh thu, am faigh thu, gheibh, gheibh, chan fhaigh, chan fhaigh, an dèan thu, an dèan thu, nì, nì, cha dèan, cha dèan, an toir thu, an toir thu, bheir, bheir, cha toir, cha toir.